Evangeli isahluko 19 isahlukwana ngamashumi 3. John chapter 19 verse 13. Xa ngoko uYesu wabeyamkele izinika wathi ugqityiwe, wathoba intloko wawunikela umoya wakhe. Ugqityiwe. Ilizwi elithi ugqityiwe ayilo lizwi elimele uba lilizwi olokuthathwa kancinci, kuba ndikholelwa kwinto yokuba kungathiwa xa kuthiwa ugqityiwe ube kanti wonke umsebenzi usenziwa, ngoku awunakuphinde wenziwe. Andazi noba wakhe wamfuna na umakhi into kokuba akwakhele indlu, uthi kuye le ndlu emva kweziveki ezintathu ndifuna ukuhlala kuyo, ndifuna ibe kanti igqityiwe. Kugqityiwe. Ayithatha umakhi imaterial ayiqala indlu kwi-foundation enyuke nayo, athi kuba enikwe ixesha loba ibe le ndlu iyafuneka emva kweveki ezintathu akubize athi indlu ubundiqeshe into yoba ndikwale ezikhele yona igqityiwe. Ungene kuyo ufike uyibuke, ufike intle iplani umnika yona umakhi uyikhuphe njengoba injalo, ufake impahla yakho yokuhlala ungene uhlala. Isimanga kodwa ngoku le ndlu ibiyakhiwe ngeeveki ezintathu, kuthi emva kweentsuku ezintathu kuvela amathanda ngenxa yeweda, kuvela ii-cracks kule ndlu, ubone kuvela ilikhi ngenxa yemvula. Ubiza umakhi uthi kodwa ngeli xesha ubusithi le ndlu igqityiwe, uthetha ukuthini na? Kuba ngoku nazi iintanda ziyavela, ugqityiwe. Kodwa ngeli xesha sibona uYesu esemnqambezweni esithi ugqityiwe. Sibona ngeli xesha intlungu ahambe kuyo sukela ebusaneni bakhe, sukela ngexesha ebephilisa imfama abantu bembona, ephilisa izikhwala zihambe abantu bembona. Lo Yesu ebehamba nabafundi bakhe indlela ebethuma, lo Yesu namhlanje uthi kugqityiwe. Ngulo Yesu abantu bebengqina ngaye izinto ebezenza. Lo Yesu ngenye imini owasikwa yimfesana wathabathela kuye lonke ihlazo lethu, wehle ezulwini besemhlabeni ezokufela izono zethu. Nguye lo namhlanje usemnqamlezweni, emva kwentlungu abezifumene
kanye nale mini athi kugqityiwe ngayo imini yonke ebebethwa elambile enqaniwe kutshisa ilanga enganikwa amanzi. Kodwa yonke loo mivumba ngeli xesha ifikelele esiphelweni, yiyo loo nto esithi kugqityiwe. Kuba kaloku ngeli xesha udonga obeluphakathi komntu noThixo kufika ixesha lokuba lidilizwe. Kuba kaloku ngeli xesha intlungu athi umbhalo eBhayibhile xa ethetha ngazo athi intlungu zeli xesha kaloku nje azinamlinganiswa nobuqaqawuli obusiyaza kutyhilwa kuthi ziphelile, kugqityiwe. Abathi abantu abambethelelayo xa kuphuma la mazwi oba kugqityiwe, bona babenovuyo loba umsebenzi ebebewenza, umsebenzi wokuvisa uYesu ubuhlungu, bacinga bafaba bamgqibile. Kanti ngeli xesha abayazi into yokokuba uYesu esithi kugqityiwe nje uthetha ngento yokuba uSathana ngoku amandla ebecinga fanuba unawo, amandla ebewabonakalisa ngenye imini kuJobi, athi Thixo khandinike kanye ukhangela into yokuba akazokusuka kuwe njengoba umthembe kangaka nje. Amandla kaSathana ayecinga fanuba unawo eke wafuna ubonakalisa ngenye imini noYesu esentango, athi nela ukuba unguye uYesu nyana kaThixo, jika amatye abezizonke. Namhlanje lo mmandla akanawuphinda uSathana afuna uwalinga ndawo, kugqityiwe. Intlungu zethu zokokuba sinemithwalo ngemithwalo. Mthwalo namhlanje wokokuba kudala uNkwenkwezi ufuna umsebenzi owufumana, uthi uYesu kugqityiwe. Siphume ezindlini sinemithwalo yabantwana, kodwa uYesu namhlanje uthi ngaloo mithwalo kugqityiwe. Corruption exaka ilizwe. uYesu namhlanje usinike assurance yoba igqityiwe. Ngoko ke kutheni le nto thina sifuna ukuzithwalela ngokwethu xa uYesu ekwazi uma namhlanje esithi zani nonke nonke nina nibulelekayo nisindwayo ngomthwalo ndinukuphumla. Athi uYesu ngenye imini kubafundi bakhe xa befika besiza nento yokudla, athi kubo mna ndinokwam ukudla endikudlayo endingakwaziyo nina, mna ndinazisa kona ukuba ndenze ukuthanda abondithumayo ndikufeze. Namhlanje umsebenzi uYesu ebewuthunyiwe ufezile,
Ngoko ke yiyo le mesithi namhlanje kugqityiwe. Masambeni ke ngoko. Masambeni ke ngoko sisazi okokuba ukuphalala kwegazi likaYesu uyinhlawulelo yezono zethu. Namhlanje uYesu omileyo emnqamlezweni osiqinisekisayo okokuba zonke inhlungu esigqithe kuzo ngokuphalala kwegazi lakhe zigqityiwe ngoku nakunaphakade. Amen. Watanduka ngezwi elikhulu uYesu wathi, bawo ndiyakunikela ezandleni zakho umoya wam. Uthe ukuba etshilo waphuma umphefumlo. Ilizwi silifumana kwincwadi yomvangeli uLuka isahluko 23 ngevesi 46. Makabonge uThixo. Sisesemnqamlezweni. Uthethiwe abazalwane, ashunyayelwe amazwi, sikwilizwi lesixhenxe, eli lizwi lokugqibela, ilizwi elathethwa nguYesu esemnqamlezweni. Kusemveni koba uYesu ebonile ukuba zonke izinto zifeziwe, zonke izinto zigqityiwe, sibona umzuzu apho uYesu anikezela ubomi bakhe. Simvile umshumayelo osuka kwendawo esithi uYesu watsho wangqina wathi kugqityiwe. Simvile uYesu esithi mission accomplished. Futhi ayiqonda uYesu ukuthi ayisekho enye into eshiyekileyo eyikukufa kuphela. Ndiyarhalela into abana siyiqonde ngexesha. Ndiyarhalela ukuthi lo mzuzu siwuqaphele singamaKrestu kuba lilizwi elilokugqibela elathethwa nguYesu. Futhi ngexesha kuthiwa amazulu ayavulekile. Ndiyarhalela uba singawumisishi lo mzuzu, ngoba xa ufunda phambili emveni koba kwenzeke bonke oku kuthiwa lakrazuka ikhuselo, kuthiwa kwaba mnyama elizweni, kuthiwa amangcwaba avuleka, kuthiwa namawa aqandeka, ngoba kwakukho ilizwi elathethwa nguYesu. Yiyo loo nto emvuyo esedanduluka esithi, bawo ezandleni zakho ewunikele umoya wam. Makabonge uThixo. uYesu uyasibonisa uba kubalulekile xa ungumntu ophila emhlabeni ukuba umoya lo wakho uzazi xa kuphela ixesha into abana uzawukhomitha kubani. uYesu uyasibonisa ukuthi ubomi bakho funeka uqiniseke uba lizawufika lona ixesha lokugqibela. Futhi la ufika umoya kumelezeke ubuyele kumniniwe. Namhlanje sibona uYesu ethi emveni kwazo zonke izinto sezifezekile, abone ukuthi ngoku bawo mandinikele umoya wam kuwe. Makabonge uThixo. Asiqale uvamosi womntu owayeke wanikela umoya wakhe. Sake savana ngenye indodana egama linguStefani, indoda eyafela inyani, indoda eyamayo yangumzuzu wokugqibela, indoda eyathi seyibulawa abantu sebemgalela ngamatshe, kodwa le ndoda yabona ingena ukujika. Yiva le ndoda xa iwaxelela amaJuda
nje leli lizwi. Ngoba kubonakala amandla esu yakhe. Ngoba baninzi abantu bethetha amazwi. Kodwa elakhe linomehluko. Ngoba kubelekanga kakade uthi xa uthetha indodana ube ngathi awuthethanga mntu. Ngakabonga uThixo. Sibona imfihlelo namhlanje. Kukhona imfihlelo. Kuba kaloku xa umuntu esithi nje unikele umoya wakhe, kumele zibe khona into esiyiqaphelayo. Kumele sibe khona. Mhlawumbe omnye umuntu uzawubuza athi wawunikela therefore what? Kumele uba kuthini emveni koko? Kukhona imfihlelo phantsi kwanomnqamlezo evelayo, inyaniso eyabavela amangqina emveni bakwenzeke lonke kwavakala ilizwi phantsi kwendoda emnqamlezweni lathi nene inyaniso unyana womntu lo. Ngakabonga uThixo. Ngoba kumele zeke into yobana lawukuhle ilizwi kube khona i-response ezantsi. Singabantu abathi thina sawukuliva ilizwi lithethwa sivale imilomo kanti kudingeka i-response ngoba ilizwi lifikile entliziyweni yomntu. Kwavuka amangqina ngalawo mini phantsi komnqamlezo. Ukufunda kakuhle ezivangeli ziyangqinelana zonke ukuthi enyanisweni lavuka ilizwi lathi nene inyaniso unyana womntu lona. Ngoba kaloku bekumele kube njalo ngoba yintando kaThixo eseyiyo nanamhlanje athi ubeyichaza kuTimoti athi bangabonke abantu bangafikeleli enyanisweni basindiswe. Bangabonga uThixo. Nansi inyaniso. Nansi inyaniso. Unyana womntu. Ithe ngathi besingazi ukuthi unyana womntu lo namhlanje ukhomitha umoya wakhe. Bekumele ukuthi yena amke afele thina khona ukuze sizoqonda ukuthi phansi komnqamlezo kwabakhona usindiso. There is a reason for the cross, Pastor Lord. There's a reason for the cross. Ubomi bethu bobuKristu buqale emnqamlezweni. Ubomi bethu busemnqamlezweni. Awuke wayiphosa indaba yomnqamlezo. Uzawufathula ebomini. Uzawungena uphume enkonzweni. Uba ungayibambi imfihlelo yomnqamlezo. Nansi inyaniso. Nansi inyaniso. Unyana womntu lo. Womntu lo. Nansi inyaniso. Wake wabuza lo Yesu ngenye imini kubafundi bakhe. Wathi bathi abantu uthi ngubani? Uthi bavela basithi ngu-Eliya. Uthi bavela bethi nguMoses. Kodwa wali ilizwi latshileka. uPetrosi yedwa wathi wena unguye unyana kaThixo. UYesu xa emphendula athi le nto uyitshilelwa ngubani? Le nto uyitshilelwa nguThixo. Ngoba kumele izinto izwi litshilakale emntwini. Limele izwi litshilakale. Ngoba izuba silifunda ngoliqhela sizawuphosa Nkosi yam ukuthi bekumele kwenzeka ntoni. Esandleni zakho yawunikela umoya wakho. Nansi inyaniso namhlanje. Sengathi bobungayiqondanga ngoba uzawuphuma uzawubuzwa phandle. Ubibinjanini pasi amazwi 7 uzawuphuma ungayazi. Uzawugada abantu ebebeshumayela kodwa imandi ukuxhobise. Xa ubuzwa namhlanje ubana bekusenzeka ntoni uzuthi nene inyaniso ithe ngathi ngunyana kaThixo. Ngoba sidinga ukuqondana nenyaniso ukuthi uYesu uyinkosi. Sidinga ukuqondana nenyaniso ukuthi uKristu uyalawula. Sengathi nawe awulawuleli impilo yakho.
umamkele njengenkosi nomsindisi wakho. Futhi uzungasilinganisi thina ngecawu. Xa sisithi siyazinikela umzimba nomphefumulo, uzungasilinganisi ngoba uyiqondanga le nyaniso. Ngoba ngakuphela ixesha lokucula for the sake yokucula. Ngakuphela ixesha loba si-recite the prayer book. Ngoba imihla nemihla umfundisi simane sisenza imfihlelo yokholo. Sithi uKristu ufile uvukile. Ubuye wazi uyazi noma ithetha ukuthini lonke. Ngoba kuthini? Umane uzowuza apha. Umane uzowuthetha ukuthi siyakholwa kuThixo ngamandla onke. Uyise umdala ungayazi ithetha ukuthini. Uzungasilinganisi ngecawu. Nangu umzuzu uthi mawe esandleni sakho ndinikele umphefumulo. Khona ukuzazi ithini uKristu. Ngoba nizoba namandla lento. Uba ngabantu uke wanikela ubomi bakho, uzayikula inamandla ngoba ingahlala izinzanga. Ulinganisa abathongo. Ngoba bonke uThixo simele mfundisi sizithethe inyaniso. Sidiniwe nengothi umama. Sidiniwe ukurisayitha. Sidiniwe kungena siphuma. Sifuna uYesu. uYesu waseNazaretha. Yathi nomphini uYesu. Angayinceda bona nje uYesu leya kwimpilo. Angayinceda uYesu leya kwimpilo. Ngoba uhlala apho uxakekile. Ulapha nje uxakekile. Ekhayeni nakho nivani. Nihlale nje nizawufika ningabulisani. Ngabe uhlala apho umthetho wakho uyahexa. Uzawufika ningajongani nomama notata. Kodwa uYesu angangenelela. Empilweni yakho mthethe. Udingeka wena. Uvume. Angene ngaphakathi kuwe. Ngoba uThixo udala. Ufuna umsebenzi. Awufumani. Mamela nje ukuxelela inyaniso. Awukazofumana. Udinga ufuna uKristu Yesu. Ngoba inkathazo beyithetha umama. Eyithetha phakathi into esiyifuna i-benefits kuyo. Asimfuni yena uYesu Kristu. Yona nto wathane ndilandeli nje. Ifuna nje izonke kuba nifunana. Usezawungawufumana umsebenzi. Usezawukhala kwabo. Ukhalela umntana wakho kule ndawo. Kodwa ufuna unikele yakho impilo. Phelile ixesha. Uyabuya uYesu. Phelile ixesha. Uyabuya uYesu. Kumelezeke into yobana unikele ngeyakho impilo khona ukuze kuzoncedeka ifamily yakho. Kumelezeke unikele ngeyakho impilo uzoncedeka even the community. Uzophela lezi drugs. Uzophela nale corruption. Wathi sowungenile endlwini kaThixo. Sowuyinxibile ipepula. Kodwa sixakane nawe emsebenzini. Ngoba bonke uThixo. Sixakane nawe emsebenzini. Sixakane